Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Arrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Мусульмане села Той-Тобе молятся в обновленной мечети. Год назад они своими силами начали ремонт молельного дома и обратились за помощью ко всем неравнодушным. На призыв откликнулись люди со всего Крыма. Şiferlerini deñiştirdik. Aldın verandaçığı bar edi, onı buzdıq, kiçkene verandanı. Alıp, qol mına on metr naves yaptım, astın beton yaptıq. Ana şimdi endi bayram künleri qorqmağa şeyimiz yoq. Yağın yağsa da mına oturmağa stollarımız, ep şeyimiz bar. Alla sizlerge sağlıq-selâmetlik bersin. Bergen sadaqalarıñıznı özleriñizge yüzlep, biñlep qaytarıp, balalarıñızman aşap-içmege Allam nasip eylesin dep sizlerge Qurban bayramı künü bayram namazından soñ bir dua etip, Mına şu bizlerge sadaqa bergen milletimizniñ, din qardaşlarımıznıñ qorantalarına kelip keçken merhum ruhlarını añıp, olarğa dua oqup, ziyaretini ettik, sağ bol ayttıq. В этом году в отремонтированной мечети с размахом отметили Курбан-байрам. Пригласили мы аниматора, аниматор нас, на, наших деток развлекал, что у нас были спонсорские предложения, попкорны, э, сладкую вату, мороженое для деток. Ну, то есть было чем развлечь детей. Мечетью в Той-Тобе служит один из сельских домов. Местные мусульмане молятся здесь больше 10 лет. Мечеть для них – место единения. Старики стараются привлечь и молодежь. Я очень рад, мне повезло, что вот мулла сказал, я пришел учиться, мне понравилось, вот теперь регулярно хожу. Дуа знаю, там все учу. За год на собранные средства мусульмане смогли многое сделать, но впереди еще много работы. И жители Той-Тобе вновь обращаются за помощью. Camimizge suv yoq, endi suv ötkerecek bolamız. Qoralap almaq kerek camimizni, çetlerini oralap. Mına yollarnı ettik. İçinde taa mına yapılacaq komnatalarımız bar, olarnı buzıp, abdesthana etecekmiz. Taa etecek işlerimiz bar. Kimlerniñ çaresi bolsa, sadaqa etmege niyetleri bolsa, Alla yoluna berseñiz, biz taa quvanır edik.